Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepv dienx-taaih daaih duqv faaux 10 hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm nyim laengz huv njiec taux ndau, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zoux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie zoux duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hiaangx jienv mingh, taux yietc Ziouv Yesu suonc daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie zoux duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie zoux duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Tov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih. Jiex daaih hnangv jangx gorngv yietc norm leiz-baaix fai mv duqv buangh haaix lauh gorx aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Laaih bun wangc bun ziangh hoc meih gorngv waac ziex deix fin-saeng mbuo, ziex deix mienh muoz laaih. O, za'gengh yie oc, ga'kaeqv longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux yaac fuqv fin-saeng, ga'lienh fin-saeng, zanc fin fin-saeng zorqv yie oc. Zorqv yie, zorqv yie laaix fin-saeng, zorqv yie mbuo yietc zungv, zorqv yie mangc nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haih aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo aengx duqv buangh doic se yiem naaiv 7 hlaax 11, 2025, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic hoqc jienv Ging-Sou zueih yietv zueih nyeic nyei orqc. Yietc kang yietc Ging-Sou hoqc jienv jiex yietc kang liepc lengc jeiv nyei yiem ih muonz orqc, bieqc taux naaiv yietc norm hoc-dauh gorngv taux Ndaa^li^atv Hungh njiec lingc nqoi nzuih orqc, bun cei zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ih muonz se naaiv Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou. Naaiv mienh muoz aac, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc. juangc jienv zatv fungx bun mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz dauh dauh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz dauh dauh mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx dongh meih mbuo cuotv mingh zoux gong fai a'hneiv haic orqc, zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mv duqv la'kuqv oc, chia sẻ fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic orqc, ga'kaeqv. Zingh nyei oc, tengx jienv chia sẻ bun mbuo nyei jiu-baang doic. Yie hiuv duqv gorngv maaih mienh haiz oix muangx ndau wuov dienx taaih camv nyei, mv baac nzunc baav ninh mbuo gorngv, lorz maiv buatc haaix ndorm ni, cuotv ziangh hoc lorz mv buatc, buatc naaic buatc nqaang. Ninh mbuo gorngv zueiz ziangh hoc naaic hnangv nor, cuotv ziangh hoc tov fin-saeng fungx daaih bun yie mbuo oc naaic. Mbuo zungv chia sẻ nyei, mv baac mbuo chia sẻ mv hingh nor, tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ. Hnangv jaax-laai gorngv nor, zorqv yietv yietc zungv mbuo mienh muoz yiem norm-norm guoqv. Mv baac laanh maaih deix yiem wuov Hàn Guoqv orqc, mbuo nyei mienh yiem wuov Hàn Guoqv. Ih zanc naaiv se hiuv duqv i dauh dongh caux mbuo jiu tong mangc nyei. Maaih dauh se heuc ndau wuov muoc, maaih dauh muoc heuc Taenx Luangh fai Taenx yiem. Maaih dauh heuc da'hiuv ga'naaiv benx la'kuqv dien mienh Janx-Zei mienh muoz orqc, ninh mbuo ih zanc yiem Hàn Guoqv nor, ninh mbuo ndoqc nyei. Ninh mbuo za'gengh ndoqc nyei orqc, kungx buatc Janx hnamv maaih mienh mv dingc mienh mbu'ndongx. Mv baac se hnangv dienx taaih benx ninh mbuo haaix nziaaux doic, benx ninh mbuo doic nitv fatv ninh mbuo haih longc hnyouv nyei oc. Duqv dienx taaih maaih buonc tengx duqv. Nor mienh muoz hnangv a'jang ga'kaeqv gorngv nor, mbuo dingh yietc norm leiz-baaix mv duqv buangh doic daaih gengh hnangv jangx orqc, ndaamv-hlaax nyei, 10 lengh hnoi gu'nyuoz dongh mbuo mv duqv buangh doic. Hnangv nor nzuonx daaih aengx duqv maaih qangx buangh doic, longc hnyouv haic orqc. Nor bun qangx fin-saeng mbuo duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac mangc gaax, jiex daaih 10 lengh hnoi maaih deix hnyouv fienx daaih jiu tong bun mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, yaac fuqv fin-saeng aac, maaih deix hnyouv siang nyei fai zorqv yietv deix mienh muoz oc. Siang nyei jauv se mv nangc maaih. Wuov dongh hnoi se mbiungc camv deix nyei. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, yie maa se buatc ninh kuh yiem camv aqv. Ninh ganh haiz jiez sin, ninh ganh haiz jiez sin zueiz liuz mv zuqc baav ninh jiez sin liuz buatc ninh yaac baengh orn nyei. Ninh caux yie mbuox mienh muoz, mbuox nyei muoz-doic mbuo gorngv, ov, ninh mv daic lorqc. Ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh oix ziangh jienv mingh aqv. Se ninh zoux zingh-ginx gorngv taux jiu-baang mienh muoz yiem naaiv hnamv haic ninh, wuov daaih mangc taux daux gaux ninh haic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnyouv longx haic. Se longx haic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, bun yie wuov bungx laangc nyei taux wuov 8 hlaax ziouc nzuonx douc Aa^me^li^gaa Deic-Bung i buo hlaax nyieqc. Duqv hmuangv doic wuov, laengz zingh Tin-Hungh. Nor bun cing wuov yiem naaiv Taiv deic lauh orqc, jangx taux dorh mueiz aqv orqc. Nor zuqc nzuonx mingh mangc deix jiu-baang doic oix zuqc nzuonx mingh orqc, lorz daaih dorh mueiz oix caux jienv dorn mbuo. Nor guv liemh fin-saeng aac, maaih deix hnyouv jiu tong caux mienh muoz fai oc? Se a'hneiv duqv buangh lorqc liuz, maiv haaix nyungc camv, mv baac se hiuv duqv gorngv hnoi jiex hnoi hmuangv doic jiu-baang doic, maaih deix longx, maaih deix se butv deix baengc lo haic, mv baac daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei. Nduov, camv deix yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor hnamv daaih yietc zungv buatc taux hiuv duqv gorngv yiem Texas deic wuov maaih nduov wuom-torngx mienh camv, nduov dingh laah yaac camv nyei nor, mbuo tengx mbuo jangx taux gorngv, m'sieqv maaih deix gorngv zuov ziangh hoc, zuov ziangh hoc, nduov daaih lorz Tin-Hungh fai, zuov lauh deix, zuov hmuangv doic daaih sienx fai, mv baac m'deix mienh muoz doic naaic, ninh mbuo maaih camv nyei sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo liemh mv hiuv ninh mbuo mingh wuic, maaih deix maaih guanh benx fu'jueiv nyei wuic wuov. Ninh mbuo liemh mv hiuv liemh zeih wuom hlang siepv gau za'naaic guaatv mingh, maaih camv gau za'naaic daic mi'aqv liuz, ganh nyei nza'hmien mbenc jienv mbuo ganh orqc liuz, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc taux Yesu daaih nor, mbuo piatv ziangh hoc fai za'heix hnangv naaic. Liuz mbuo dauh dauh horpc zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv nyei zuqc mbuo ih hnoi ziangh duqv ih hnoi, mbuo hiuv ih hnoi hnangv. Njang hnoi nyei sic mbuo zungv mv hiuv mi'aqv. Ih hnoi mbuo zungv mv hiuv duqv dorngx orqc liuz. Oc, jiex mingh daaih longx nyei laac, laengz zingh Tin-Hungh aeqv, hnamv jienv mienh muoz-doic dauh longx nyei. Nor laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc. Hnangv zeiz nyei jiex daaih dongh mbuo haiz yietc norm fienx orqc, yiem wuov Meiv Guoqv se yiem wuov รัฐ Texas wuov domh mbiungc njiec orqc, domh loc cuotv guaatv mienh muoz orqc, maaih mienh daic ziangh baeqv nyei orqc, haaix nor zuqc cie fai biauv fai orqc, zuqc guaatv camv nyei orqc, gengh haiz liuz naaiv deix fienx nor gengh nzauh yaac korv-lienh orqc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv deix caamx fih hnangv nyei, yiem Taiv deic yaac duih mbiungc hlo nyei orqc. Hnangv naaic nor, yietv duih mbiungc nor ziex norm dorngx yaac wuom guaatv orqc, maaih loc cuotv guaatv orqc. Hnangv naaic nor fih hnangv nyei mienh muoz mbuo yiem, mv gunv yiem haaix norm guoqv fai Taiv deic, zien-zien dauh guoqv, mbuo yiem haaix norm dorngx yaac baac, mbuo naaiv deix caamx i suiv gorngv nor mbuo zuqc mbungh longx oc, samx longx orqc. Lungh muonz duih mbiungc hlo fai nor mbuo zuqc samx, mv dungx mingh fatv ndoqv fai zuqc faaux leih go deix fai orqc. Hnangv naaic mbuo zuqc samx mangc gaax, zorng ni duih mbiungc camv haic, zorng aengx haih mbaang fai hnangv ba'hnyangx jiex daaih wuov orqc, ndorm mbuo duqv buatc duqv haiz liuz, mbuo oix zuqc aengx mbungh orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih cong-mengh hnangv nor, haih mbungh haih sim naaiv deix jauv orqc. Zanc fin-saeng aac, fin-saeng ni yiem ndiev Naamh Bung se duih mbiungc maaih loc guaatv nyei fai ndiev bung? O, se a'hneiv nyei zorqv yie fin-saeng mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh aqv. Goux jienv beu jienv mbuo yiem norm dorngx se laengz zingh Ziouv se ih zanc se dengh dengh aqv, longx nyei. Duih mbiungc yaac jang horpc gaux yungz gaeng-zuangx, wuom yaac mv cuotv loc, yaac mv nqaai. Naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv. Jorm yaac mv gengh jorm, yaac juangv yaac mv juangv, jangv jangv kuh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac siang se duqv i norm leiz-baaix daaih, duqv i norm leiz-baaix jiex daaih se mv duqv bieqc daaih caux jienv doic hoqc Ging-Sou. Haiz siang nyei jauv se haiz jiex daaih gengh haiz nqaeqv i norm leiz-baaix mv duqv bieqc naaiv gengh haiz lauh gorngv mv fungc aqv. Liuz aqv, dongh wuov ndaangc nor, ndaangc wuov leiz-baaix, jiex liuz leiz-baaix liuz yaac, jiex liuz leiz-baaix daaih mingh wuov, mingh wuov ndiev wuov domh Ging-Sou horqc dorngh daaih ninh mbuo koi daaih yietc hnyangx ninh mbuo daaih wuov orn ceix dengv zoux gong mienh yietc hnyangx maaih yietc nzunc. Liuz mingh yietc norm mingh se a'hmuangx cuotv nzuonx daaih biauv daaih. Se nzuonx daaih biauv daaih se hmuangx lauh deix nyei, mv baac se ih hnoi se corc henv nyei, mv baac naaic duqv nziex mingh taux ndiev nziex mbuo corc maaih deix qangx daaih nziex haih mbenc, haih duqv zueiz jienv mbenc Ging-Sou daaih maiv haih. Lungh hnoi zanc yaac daaih ziangh lungh ndorm njiec aanx lungh hmuangx haaix zanc daaih hoqc Ging-Sou, duqv jangx dingh. Nzuonx daaih se beiv bangc, beiv bangc nyei mueiz duqv bieqc daaih se caux jienv jiu tong gorngv waac gengh haiz longx hnyouv. Mingh baac se oix daaih oix juangc jienv daux gaux hnangv lorqc, juangc daux gaux naaiv jiu-baang doic maaih aqv, Wuonh Doz nyei, Wuonh Doz fin-saeng nyei die, ninh faan nyei loz-baengc zanc naaiv, yietc norm sin naaic ninh mbai, mbai njiec daaih zanc yiem jienv ndie-sai biauv. Nyeic daaih maaih wuov, maaih yietc dauh fun, fun yaac dongh benx wuov Ziouv Zingh, gorngv taux Ziouv Zingh se wuov fin-saeng die mbuo hiuv nyei, Ziouv Zingh ninh nyei gorx nyei dorn, dorn-nyeic, ninh mbuo biauv zong hmuangv doic mbuo yaac maaih. Daaih seix zaangc weic seix zaangc nyei jauv maaih la'nyauv camv nyei, weic zinh nyaanh zienh jauv maaih la'nyauv camv nyei mbuo, ninh mbuo jang heuc daaih heuc mbuo oix juangc jienv daux gaux weic ninh mbuo hnangv lorqc. Ok, hnangv naaiv daaih mbuo tengx jienv daux gaux weic deix wuov, deix mienh muoz. Yie daaih haiz deix fienx gorngv Wuonh Doz fin-saeng nyei die, gorngv butv norm baengc haiz gorngv kouv nyei. Laengz zingh fin-saeng mbuo taux orqc, laengz zingh fin-saeng. Jienv daux gaux weic nor ga'kaeqv ni yietc norm leiz-baaix jiex maaih deix hnyouv fienx jiu tong bun taux mienh muoz duqv hiuv fai oc. Laaih yietc norm leiz-baaix duqv mingh wuov, Janx-Zei, mingh nziaauc taux Janx-Zei mienh muoz. Mingh naaiv ih suiv gorngv nzuonx naaiv nqaai gorngv mingh lauh nyei. Mingh naaic duqv jienv mbiungc, mingh naaic gengh duqv mbiungc hlo gorngv mingh taux nduov duqv domh mbiungc, gengh se borngz jienv mbiungc faaux jiex mbong, faaux taux jiex mbong ih hnoi ih hnoi duqv mbiungc hlo nyei, mv baac se yie naaic ih naaiv lungh horngh mi'aqv. Nzuonx taux biauv, a'hnoi a'hnoi kouv nzuonx taux biauv daaih. Laengz zingh Tin-Hungh duqv buatc mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Liuz yaac nduov muangx dienx taaih nyei mienh yaac camv nyei, gengh longx hnyouv nyei lorqc. Yiem naaic nduov Cao Bằng saengv nor za'gengh maaih muangx dienx taaih mienh camv nyei, yiem Bắc Kạn saengv yaac maaih muangx dienx taaih camv nyei, yiem Hà Giang yaac maaih nyei. Se hnangv gorngv duqv mingh, mbuo se mingh mangc mienh muoz hnangv oc, mbuo mingh mangc mienh muoz, nziaauc mienh muoz lorqc haaix hnangv. Mbuo yaac ga'nziex mv mingh ndau wuov, ndau wuov hungh jaa mv a'hneiv mbuo mingh nyei dorngx, mbuo mingh ndau wuov hungh jaa a'hneiv nyei dorngx hnangv. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh bun dingh da'jienv jauv, yie daaih caux jienv nyei dorn mingh, yiem mv bung nor maaih caux jienv jiem en fin-saeng caux jienv mingh. Yie mbuo mingh nor se Tin-Hungh dorh jienv mingh, dorh jienv nzuonx baengh orn nyei. Laengz zingh oc laah. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh orqc, ziux goux beu dorh jienv yietc zungv dauh dauh orqc. Ih gan maah yiem jiex wuov norm leiz-baaix orqc, se duqv nzuonx biauv, nzuonx Zingh Haiv mingh caux die yiem i jiex hnoi orqc, caux die njaaux liuz aengx dorh jienv dorn mingh mangc orqc, domh horqc dorngh weic zuqc wuov gauv ceng orqc, ninh bieqc domh horqc dorngh aqv, dorh ninh mingh mangc domh horqc dorngh, buangh fin-saeng lo haaix orqc, diuv ziux tong liuz aengx nzuonx daaih taux naaiv mungv naaiv aengx baengh orn nyei, se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mienh muoz mbuo ndaangc oix juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou, mbuo maaih i ziex norm hoc-dauh dongh oix juangc jienv daux gaux weic orqc. Deix dien yiem naaiv oc, da'yietv dauh se mbuo dangv tov Gu'liemh fin-saeng daux gaux weic oc. Gu'liemh fin-saeng aac, daux gaux weic naaiv dauh orqc, Lo Siouc fin-saeng nyei sieqv orqc. Lo Siouc fin-saeng se yiem Wang Paic jiu-baang oc. Wang Paic jiu-baang wuov dauh fin-saeng, ninh nyei sieqv youc Gracie nor orqc, duqv 18 hnyangx. Ninh se maaih i norm baengc yiem ninh nyei sin, se da'yietv norm baengc se benx mba'nziu hlo orqc, mba'nziu hlo liuz ninh kuonx. Liuz aengx da'nyeic norm baengc se ninh yietv hnopv nor maaih nziaamv cuotv daaih. Liuz nqa'haav bieqc ndie-sai biauv mingh zaah mangc se haiz gorngv yiem wuov ninh nyei piom gu'nyuoz orqc, ninh nyei ความดัน piom zoux gong nyei jauv mv nangc doix-diuc. Hnangv nor nor oix zuqc lorz ndie bun nor orqc, hnangv nor oix zuqc lorz ndie bun. Liuz aeqv, naaiv nyungc ndie yiem ndie-sai naaic ninh mbuo hungh jaa ninh mbuo mv haih baeqc baeqc bun. Hnangv nor nor oix zuqc mingh lorz ga'nyiec orqc, liuz aeqv, maaiz ga'nyiec nyei ndie bun aqv. Yietc hnyangx gu'nyuoz naaic nor hlaax hlaax nyieqc oix zuqc nyanc naaiv deix ndie. Naaiv deix ndie nor yietc hlaax nyieqc 4 waanc nyei dorngx nor orqc, 4 waanc janx-taiv nyei nyaanh fai 40,000 hnangv nor nor. Tov daux gaux weic orqc, daux gaux weic Lo Siouc fin-saeng nyei sieqv oc, heuc Gracie nor orqc. Hnangv naaiv nor, aengx da'nyeic kang jangx mbuo haiz fienx gorngv taux Texas wuov orqc, mbuo haiz fienx wuom cuotv loz guaatv maaih mienh zuqc zeix camv nyei. Daux gaux weic dongh ninh mbuo yiem njiec nyei zoux die zoux maa nyei mienh hnamv daaih ninh mbuo gengh ndortv hnyouv orqc, ninh mbuo gengh nzauh haic weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv mingh bieqc wuic orqc, mv baac liemh zeih cuotv loz guaatv ninh mbuo nyei fu'jueiv dingh laaih mingh orqc. Hnangv naaic nor daic mingh tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux ninh mbuo naaiv deix mienh muoz dauh dauh orqc, zoux die zoux maa fai zoux muoz-doic nyei mienh. Liuz a'jang mbuo aengx haiz fienx se tov daux gaux weic orqc, Wuonh Doh fin-saeng nyei die oc, dongh bieqc nor benx baengh fai wuov. Aengx caux naaiv Ziou Zingh orqc, Ziou Zingh nyei gorx nyei dorn nor, a'jang wuov Zanc Fim fin-saeng gorngv wuov, ninh mbuo yaac maaih deix la'nyauv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic fai hnangv nor nor. Zeiz nyei fai fin-saeng heuc Ziou Zingh nor orqc? Ninh duqv ninh dauh fuqv ninh heuc tengx daux gaux se ninh nyei mbuox se heuc wuov, heuc Kaeqv oc. Kaeqv. Nor se daux gaux weic naaiv dauh orqc, Kaeqv nor orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor mbuo mienh muoz, guei liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux, mv baac mbuo ganh yiem mbuo dongh mbuo haiz nyei, tov bun mbuo yaac aengx maaih buonc juangc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc. Hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux oc. Oc, aengx maaih buo dauh tengx ninh mbuo daux gaux nduov wuov, Kaeqv Jiem ninh yaac nduov wuov ninh nyei baengc, bun haaix mbuo daux gaux camv nzunc nor, mv baac ninh nyei baengc wuov benx cancer wuov, longx deix mv baac aengx maaih yietc kang orqc. Liuz tov daux gaux weic ninh aengx caux jienv nduov wuov yie mbuo nyei sieqv Naaic Liemh ninh yaac zuqc zoux nduov wuov chemo fih hnangv nyei. Liuz caux wuov Mbei fin-saeng ninh mbuo tov daaih ninh gorngv ninh mbuo hoqc wuov Hipv^lu waac liuz ninh qiemx cong-mengh tov daux gaux weic ninh. Hnangv nor mbuo juangc daux gaux oc. Dongh se naaiv dongh dauh nduov wuov yie bungx cuotv naaiv oc. Naaiv fin-saeng daaih heuc ga'naaiv nor, ninh mbuo heuc ga'naaiv Ziouv Maanc Dauh fai ninh gorngv heuc tov daux gaux weic deix Naamh, Naamh Faiv jiu-baang nor. Naamh Faiv jiu-baang orqc. Nor se jangx jienv daaih heuc Naamh Faiv jiu-baang, dongh ninh gorngv loz fungx daaih taux naaiv, tov ziouc fin-saeng. Yie mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo maaih lamh kaux yiem Ziouv. Yie mbuo haaix zanc maaih Kuonx naanh nyei jauv maaih haaix nyungc hoic yie mbuo, mv gunv haaix nyungc sic fai haaix nyungc jauv yie mbuo haih daaih taux Ziouv nyei nza'hmien bangc Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv tov Ziouv oc tengx jienv naaiv deix sieqv dauh ninh mbuo qiemx daux gaux nyei jauv. Da'yietv dauh se Tracy wuov, ninh se Loz Siouc nyei sieqv. Ninh nyei piom wuov zoux gong mv horpc, ninh hnopv yaac cuotv nziaamv, yaac aengx benx ninh nyei mba'nziu hlo. Ziouv aac, naaiv wuov ninh benx ninh corc lunx nyei duqv 17 hnyangx mv baac maaih deix baengc nyauv ninh. Ziouv aac, tov Ziouv oc dorh yie mbuo nyei daux gaux waac, dorh ninh mbuo nyei daux gaux waac tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc, liuz bun ninh haih duqv mbienc nyei mingh doqc sou, nqa'haav zoux gong ziex nyungc nyei. Tov Ziouv tengx ninh oc. Ziouv aac, jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Kaeqv Jiem, ninh yaac benx baengc daaih lauh aqv. Liuz maaih deix ziangh hoc ninh yaac duqv longx deix, mv baac ih zanc maaih kang baengc jaa jienv ninh se aqc nyei. Tov Ziouv tengx ninh oc, tengx jienv ninh, ninh zuqc mingh buangh ninh nyei ndie-sai zorc za'gengh aqc nyei kouv nyei, mv baac tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh aengx tengx jienv Naaiv Liemh, ninh yaac nduov zuqc mingh zoux naaiv chemo nyei zorc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv ninh fih hnangv nyei, bun ninh nyei baengc yaac haih duqv longx yaac aengx hnangv loz wuov nor buonv-sin wangc siangx mingh wuov doqc dau ziepc Ziouv nyei en oc. Jiex mingh taux Mbei Fin-Saeng ninh yaac nduov doqc maaih camv dauh hnangv daaih mv daan ninh ganh hnangv doqc nduov Hipv^lu waac za'gengh aqc nyei, mv baac za'gengh qiemx longx haic duqv qangx hoqc naaiv weic oix hiuv Ziouv nyei waac, hiuv Ging-Sou nyei waac gauh ndo gauh longx wuov nyungc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh nor, ninh mbuo qiemx nyei cong-mengh hoqc mv deix jauv, hoqc mv deix waac, hoqc mv deix nzaangc, yaac qiemx cong-mengh haih jangx duqv. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo dongh qiemx yietc dauh dauh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv tengx. Jiex mingh yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv naaiv Wuonh Doz Fin-Saeng nyei die, ninh yaac butv baengc daaih liuz, baengc hniev deix nyei Ziouv, ninh yiem jienv ndie-sai biauv, aengx tov Ziouv tengx ninh oc, tengx ninh nyei butv baengc mbaaix nyei jauv haih duqv longx daaih. Tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv nduov wuov Jaav-Zei Guoqv nyei maaih yietc dauh ninh benx nduov wuov heuc Kaeqv, ninh yaac maaih camv nyungc jauv nyauv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh haih bangc Ziouv, tengx ninh yaac haih dongh ninh maaih nyei sic, tov Ziouv ganh tengx ninh mbenc liuz, tengx ninh nqa'haav hiuv duqv haih ei jienv Ziouv nyei eix mingh wuov douc haih zoux horpc, ziouc haih duqv yiem naaiv lungh ndiev njien-youh nyei dorh ziepc Ziouv nyei en oc. Aengx jiex mingh tov Ziouv ganh tengx jienv naaiv fai jiu-baang. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yietv daux gaux weic jiu-baang nor maaih camv nyungc yie mbuo qiemx. Tov Ziouv ganh bun naaic Naamh Fai jiu-baang nyei zoux gong mienh, fin-saeng mbuo, njaaux Ging-Sou nyei, dorh nzung nyei, yietc zungv maaih qaqv nyei, dongh hnyouv nyei, jorm hnyouv ceix jiu-baang, yaac tengx jienv dauh dauh jiu-baang mienh haih hlo, haih sienx fim henv, sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh haic oc Ziouv aac. Gorngv taux jiu-baang nor, yaac hnamv hiuv duqv gorngv mv zeiz naaic Naamh Fai jiu-baang hnangv. Yie mbuo Naamh Guoqv zungv maaih jiu-baang qiemx zuqc daux gaux weic zuqc maaih ziex nyungc nduov, maaih baamh gen nyei jauv daaih baeng jiu-baang doic, maaih qiemx hiuv Ging-Sou gauh camv jienv mingh nyei jauv, bun mienh gox mienh lunx haih jorm hnyouv nitv Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx dongh yie mbuo yietc zungv qiemx nyei jiu-baang oc. Caux mienh muoz doic maaih camv nyei nziex maaih deix yie mbuo mv hiuv. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo qiemx nyei baengc, gunv baengc fai nyauv nyei jauv, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac mv la'kuqv jangx jienv tov Ziouv tengx jienv Zanc Fin fin-saeng ih muonz ninh njaaux yie mbuo taux naaiv Ging-Sou nyei jauv, longx ngaengc waac nyei jauv oc. Yie mbuo tov Ziouv ganh dorh ninh, Yie mbuo hnangv naaiv dorh ziec Ziouv aac, fungx Ziouv oc, dorh ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh ga'liemh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor fu'jueiv naaiv norm ziangh hoc bun Zanc Fim fin-saeng dorh mbuo mangc ih muonz nyei Ging-Sou orqc. Laah, Zanc Fim fin-saeng za'gengh mingh lauh gau, kouv jangx mingh mba'biei nangv nyei, mingh gau mba'biei ndaauv nzengc aqv. Ih muonz naaiv zuqc bun fin-saeng zuqc longc ziangh hoc ndaauv deix oc, gorngv camv deix oc, fin-saeng zuqc gorngv hnangv nangv oc, fin-saeng aac. Yie mbuo fin-saeng mv daaih buangh yie mbuo lauh haic, yie mbuo jangx fin-saeng. Gorngv ndaauv nyei mv baac mv maaih waac gorngv ndaauv lorqc, fin-saeng aac. Ih muonz baac mbuo borqv jienv fin-saeng die oc, borqv jienv gu'liemh fin-saeng die, ndaangc jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov, aengx jaa deix hnangv lorqc, mv maaih gorngv ndaauv. Hnangv naaiv zorqv faaux oc, fin-saeng. Tov saeng deix bungx faaux. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mbuo jiu-baang doic mbuo, mienh muoz doic mbuo yietc zungv za'gengh haiz longx hnyouv haic yaac laengz zingh haic Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, liuz bun mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo juangc jienv orn hnyouv doic, juangc jienv tengx hnyouv qaqv, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Jiex daaih ndaangc yaac nqaeqv norm leiz-baaix daaih mbuo dongh wuov fin-saeng mbuo maaih gong mingh mbuo mv duqv bieqc liuz se ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang daaih juangc jienv bieqc daaih hoqc Ging-Sou. Jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix yaac duqv gu'liemh saeng die dorh mbuo hoqc nyei Ging-Sou yaac yiem E^saa^laa, yiem da'yietv zaang yaac gorngv, da'nyeic zaang, yiem da'faam zaang, da'feix zaang yaac yietc norm dorngx gorngv deix gorngv jienv deix jiex daaih. Liuz muonz yaac oix aengx daaux nqaang daaih yaac aengx gorngv taux dongh yietc dauh Ndaa^li^atc Hungh njiec lingc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Jiex daaih mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei fai? Gu'liemh saeng die gorngv taux ninh mbuo aengx daaux nqaang, aengx ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ih muonz mbuo yaac fih hnangv nyei borqv jienv mingh. Mv baac hnamv gorngv daaih jangx Kaeqv saeng gorngv oix gorngv ndaauv nyei mv baac yaac mv haih lorz duqv waac daaih gorngv ndaauv. Daaih muonz se aengx gorngv deix, borqv jienv deix dongh wuov gu'liemh saeng die ndaangc norm leiz-baaix wuov nyei Ging-Sou. Ninh mbuo nyei hoc-dauh se muonz mbuo juangc jienv hoqc se yiem naaiv Ndaa^li^atc Hungh njiec lingc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz yaac yiem E^saa^laa da'luoqc zaang, yiem naaiv zaang Ging-Sou mbuo yaac mv haih longc duqv liuz mv zaang Ging-Sou. Mv zaang Ging-Sou yaac maaih 22 yiemc Ging-Sou, baac se yietc norm dorngx zorqv deix, norm dorngx zorqv deix daaih bun mbuo juangc jienv caux jienv mienh muoz mbuo juangc jienv hoqc. Mangc gaax haih maaih nyungc baav mbuo buatc taux dongh wuov I^saa^laa^en Mienh, liuz mbuo buatc taux yiem mv zaang Ging-Sou se gorngv taux yietc dauh Ndaa^li^atc Hungh njiec lingc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv se hnangv haaix nor. Mbuo yaac hiuv taux gorngv I^saa^laa^en Mienh se mbuo buatc taux jiex daaih I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc mbuo buatc daaih jiex daaih yiem norm dongh wuov ziangh hoc mbuo buatc taux yiem mv zaang Ging-Sou yaac gorngv jienv mingh gorngv taux dongh Yu^ndaa caux Yu^ndaa nyei ziangh hoc mbuo buatc taux ninh mbuo nyei zuiz se jiez gorn mbuo buatc yiem Saa^lo^morn nyei zuiz njiec daaih weic bun taux dongh Yu^ndaa caux Yu^ndaa Fingx, ninh mbuo jiez gorn dangh dauh nyei ziangh hoc ninh mbuo a'hneiv yaac jorm hnyouv ziepc zuoqv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Caux nqaai hingv ninh mbuo yaac maaih ziex nyungc daaih zoux nyauv zoux bun weic laaix zuiz nyei jauv zoux bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon. Naaiv 70 hnyangx nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv 70 hnyangx nyei ziangh hoc se gengh mv zeiz hungh haic. 70 hnyangx nyei ziangh hoc se mbuo hnamv gorngv yaac benx yietc doic mienh, yietc doic mienh aqv, fai hec yietc seix mienh aqv. Mbuo hiuv taux gorngv biaux mingh yiem naaic nyei ziangh hoc mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem mingh yiem jienv 70 hnyangx nyei ziangh hoc mbuo duqv gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo yiem deic-bung yaac, ninh mbuo yiem yaac gien aqv, nyanc hopv nyungc-nyungc jauv yaac gien aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv hnamv daaih ninh mbuo aengx daaux nqaang nzuonx ninh mbuo nyei buonv-deic, aengx daaux nqaang nzuonx Ye^lu^saa^lem nyei ziangh hoc mbuo hnamv taux gorngv, hnamv daaih maaih deix se gorngv ninh mbuo hnamv Ziouv nyei lorqc, ninh mbuo za'gengh a'hneiv. Se gorngv ninh mbuo mv nangc hnamv Ziouv nyei lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv nzengc ninh mbuo yaac aqc nyei nyungc bun taux ninh mbuo, mbuo yaac sienx gorngv ninh mbuo za'gengh hnamv Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv ninh mbuo naaic zuqc mborqv njaaux. Taux ziangh hoc ninh mbuo oix duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo daaux nqaang nzuonx Ye^lu^saa^lem, oix siang-ceix jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh aqv, mbuo borqv jienv mingh yietc norm dorngx norm dorngx gorngv deix borqv jienv mingh naaiv. Liuz yiem da'yietv nyungc yaac bun mbuo mangc taux yiem naaiv da'faam yiemc, da'faam yiemc. Da'faam yiemc se maaih deix mbuo buatc taux yiem, gorngv taux jiez gorn da'faam yiemc se gorngv taux wuov yietc dauh Sailatv zoux hungh dauh hnyangx, ninh njiec lingc gorngv taux yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei, zaangc Tin-Hungh nyei biauv oix zuqc siang-ceix jiex weic zoux fongc horc nyei ziec-dorngh. Naaiv norm biauv oix zuqc longc, oix zuqc hlang 60 ndorqc, jangv 60 ndorqc. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh norm biauv nyei mouz deic se mbuo buatc taux gorngv jiez gorn, mbuo hnamv taux ih zanc mbuo zoux yietc norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv se mbuo hnamv taux gorngv jiez gorn oix zuqc maaih soux mouc. Naaiv se yietc dauh Sailatv Hungh jiex dongh wuov ninh zoux hungh nyei ziangh hoc dauh hnyangx dongh jiez gorn njiec lingc maaih taux dongh maaih taux norm gorn-baengx dongh yiem Mbaa^mbi^lon nyei ziangh hoc aqv. Liuz jiex daaih bun mbuo siang gorngv taux siang-ceix jiex norm dorngx se gorngv taux siang-ceix jiex. Bun mbuo mangc borqv jienv mingh norm dorngx mbuo aengx buatc gauh mengh. Liuz aqv, yiem naaiv kang mbuo buatc taux yiem da'luoqc zaang yiem 11 yiemc ninh gorngv, liuz yiem 11 yiemc ninh gorngv, yie aengx hatc meih mbuo, se gorngv haaix dauh goiv naaiv deix lingc nor, oix zuqc caeqv diuh ninh ganh nyei biauv nyei ndiangx pai laic daaih cunx ninh, yaac zoux bun ninh nyei biauv benx la'fapc ndui. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm dorngx yietc dauh, dorh jiex mbuo buatc taux gorngv jiez gorn gorngv taux yietc dauh Sailatv Hungh. Ninh maaih njiec, ninh jiez gorn maaih njiec lingc fai gorngv taux oix siang-ceix jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem Ye^lu^saa^lem. Liuz norm dorngx mbuo buatc taux yietc dauh Ndaa^li^atc Hungh, ninh njiec nyei lingc yaac fih hnangv nyei, yaac borqv jienv Sailatv Hungh nyei dongh wuov nyei lingc. Naaiv deix lingc mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo aengx bun cing gorngv aengx mingh aqv, mingh taux yiem Mbaa^mbi^lon duqv siang-lorz buatc dongh wuov Ziouv nyei lingc duqv dorh daaux nqaang nzuonx daaih oix siang-ceix jiex zaangc Ziouv nyei biauv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv yietc, mbuo buatc taux Ndaa^li^atc Hungh ninh njiec lingc taux ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mbuo buatc norm dorngx naaiv ninh gorngv taux se gorngv haaix dauh goiv taux gorngv goiv Ziouv, goiv ninh njiec nyei lingc, eix leiz bun cing gorngv ninh njiec nyei lingc se mv zeiz gorngv ninh nyei lingc, eix leiz se bun cing gorngv Tin-Hungh nyei lingc. Yietc diuh lingc daaih dingc njiec daaih weic oix zuqc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mv baac mv maaih dauh haih tiuv duqv, mv maaih dauh haih goiv duqv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv naaic bun mbuo haih njaaux duqv nyungc baav bun mbuo. Liuz jiex daaih yie sienx gorngv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo jiu-baang doic maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, liuz ih zanc mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix zoux yietc norm leiz-baaix dorngh, fai mbuo oix zoux yietc norm dongh wuov heuc benx dongh wuov Tin-Hungh nyei biauv daaih weic longc daaih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnamv gorngv mv zeiz hungh haic. Jiez gorn mbuo oix zuqc dingc ziangx mbuo nyei biauv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc maaih yietv nyeic ciqv cunx daaih yietv nyeic dingc ziangx aqv. Dingc ziangx maaih deix laaix mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix nyungc zeiv laaix mbuo buatc jiez gorn Ziouv nyei bou fai jiu-baang fin-saeng caux jiu-baang mienh gox, maaih deix zungv mv doix-diuc. Maaih deix fin-saeng dingc daaih hnangv wuov, jiu-baang mienh gox yaac oix hnangv wuov. Maaih deix haih maaih nzaeng qiemx, haih maaih nzaeng ziex nyungc nzaeng leiz, maaih ziex nyungc hnangv naaic. Maaih deix laaix fin-saeng oix aqv, maaih deix yaac jiu-baang mienh gox, maaih deix ninh mbuo mv oix. Maaih deix yietc zungv fin-saeng caux jiu-baang mienh gox dingc daaih oix aqv, maaih deix yaac jiu-baang mienh yaac maiv oix. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih dongh mv deix maaih ziex nyungc haih ngopv. Liuz maaih deix haih dingc leiz mbuo mangc taux dongh wuov zinh ndaangc dongh mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Ndaa^li^atc Hungh njiec ndingc nyei ziangh hoc mbuo hnamv gorngv mv maaih dauh nqoi nzuih duqv, weic zuqc Ziouv hatc nyei lingc njiec daaih oix zuqc ei jienv naaic nor, yietv yietv nyeic nyeic. Se gorngv haaix dauh tiuv lorz bun cing gau, mbuo bun cing gorngv naaic, bun cing se ngaengc Ziouv oc, ngaengc Ziouv nyei lingc. Bun cing se mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc caeqv ganh nyei biauv, zorqv caeqv ganh nyei biauv nyei ndiangx paaiv laic daaih, cun tong ninh, oix zuqc bun ninh nyei biauv daaih benx la'fapv-lui lorqc. Mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv benx dingc zuiz nyei jauv. Benx yietc nyungc norm dorngx naaiv mbuo gengh haiz mbuo buatc taux naaic, yietc nyungc gorngv taux Ziouv jiu nyei lingc fai bun njiec nyei lingc daaih weic ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai zieqc dorngh nor, mbuo buatc taux gorngv za'gengh gamh nziex nyei. Ih jaax hnoi naaic mbuo buatc naaiv maaih hnangv nyungc zeiv mbuo buatc taux maaih taux gorngv Ziouv zoux, ih jaax hnoi Ziouv nyei bou oix ceix yietc norm leiz-baaix dorngh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv yaac maaih mienh ngopv, mbuo hiuv duqv gorngv ngopv mv deix jauv naaic mbuo buatc corc mv zeiz gorngv wuov ga'nyiec mv sienx nyei mienh ngopv. Maaih deix yietc nzengc se maaih deix jiu-baang mienh, dongh ninh mbuo sienx fim, dongh mv doix dangc sienx fim mv doix diuc nyei mienh, maaih deix ziex nyungc ngopv. Dongh naaic daaih mbuo aengx borqv jienv mingh. Aengx jiex mingh daaih mbuo mangc taux da'faam, liuz mbuo yaac yiem wuov 12 yiemc, I^saa^laa 6 zaang 22 yiemc. Ninh gorngv taux se gorngv haaix dauh hungh fai haaix fingx mienh goiv naaiv diuh lingc fai, ninh gorngv goiv yie naaiv diuh lingc fai mietc Ye^lu^saa^lem nyei wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz aqv, tov Tin-Hungh dongh liepc ninh ganh nyei mengh yiem wuov norm dorngx. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, ninh gorngv zorqv ninh mbuo mietc nzengc. Yie, Ndaa^li^atc Hungh, njiec lingc naaiv diuh lingc meih mbuo oix zuqc longx-longx nyei ei jienv zoux. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv za'gengh oix zuqc longx, heuc longx-longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv hungh diex njiec lingc daaih weic ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo gengh oix zuqc longx-longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo mv longx-longx nyei ei jienv zoux nyei ziangh hoc nor, mbuo buatc hnangv nor, oix zuqc mietc, oix zuqc mietc. Norm dorngx naaiv yietc benx yietc nyungc dingc zuiz nyei jauv, oix zuqc faix fim taux nyei jauv. Dongh norm dorngx, mbuo aengx borqv jienv mingh yietc kang bun mbuo mangc. Liuz aqv, yiem 14 yiemc wuov, liuz mbuo buatc jiez gorn mbuo buatc taux gorngv yietc dauh Ziouv nyei douc waac mienh, Haagai caux Itc^ndo nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, tengx Yiutai Mienh nyei mienh gox zungx qaqv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv longx jienv mingh. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, mbuo buatc taux gorngv yietc nyungc yaac maaih norm nyungc zeiv longx bun mbuo yietc dauh, mbuo buatc Ziouv nyei douc waac mienh Haagai caux Itc^ndo nyei dorn Se^kaa^li^yaa, ninh mbuo dongh mv deix i dauh. Mv deix i dauh mbuo buatc taux gorngv yietc dauh dongh douc waac mienh bun cing gorngv tengx jienv Yiutai Mienh nyei mienh gox fai zungx qaqv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv bun longx jienv mingh. Naaiv nyungc yaac buatc taux gorngv yietc nyungc naaic mbuo buatc maaih kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Maaih kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Nyungc-nyungc naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buatc taux gorngv, se gorngv zaangc Ziouv nyei biauv naaic mbuo buatc hnangv jang mbuo jiez gorn gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv jiez gorn mbuo ceix zaangc Tin-Hungh biauv naaic mbuo oix zuqc ei jienv leiz, maaih yietv maaih nyeic, ciqv cun yietv nyeic, longc nyei jaa-dorngx jaa-sic oix zuqc yietv nyeic, se oix zuqc ei jienv leiz. Mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi naaic mbuo zoux yietc norm leiz-baaix dorngh mbuo yaac ei jienv yietv nyeic nyei, mv baac mbuo mv za'gengh gorngv hnangv wuov zinh ndaangc hnoi ninh mbuo ei jienv ninh mbuo nyei leiz dingc daaih yietv yietv nyeic nyeic. Se gorngv mv ei jienv leiz lorqc haih dorngc nyei, zuqc dingc zuiz hnangv naaic. Liuz norm dorngx naaic se gorngv mbuo yietc dauh naaic mbuo benx Ziouv nyei bou fai benx Ziouv nyei gong-mienh fai jiu-baang mienh gox fai jiu-baang mienh yaac zeiz. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei mienh naaic mbuo oix zuqc maaih norm kuv nyungc zeiv daaih maaih buonc tengx jienv zungx qaqv, tengx jienv daux gaux, tengx jienv cuotv za'eix fai tengx jienv fongc horc zinh nyaanh fai ziex nyungc daaih mbuo tengx jienv dengv Ziouv nyei biauv. Maaih nyungc baav lorqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix se yiem jiu-baang naaic ninh sienx fim nyei jauv naaic mv doix dangc sienx fim nyei, mv dauh dauh hnangv dauh dauh. Maaih deix yaac maaih ki saqc yaiv gorngv haeqv, yaac maaih. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh yietc kang dongh wuov hnangv I^saa^laa^en Mienh mbuo buatc jiez gorn ninh mbuo ceix, aengx siang-ceix jiex zaangc, wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Maaih douc nyei ziangh hoc se hnangv ndaangc nor leiz-baaix mbuo duqv haiz gu'nyuoz saeng-die njaaux dorh mbuo juangc jienv hoqc wuov, ninh mbuo zuqc win-wangv nyauv, ninh mbuo zuqc win-wangv haeqv ninh mbuo, ninh mbuo corc zuqc dingh yietc douc, mv baac daaux nqaang se aengx siang-ceix jiex. Se dongh naaiv. Liuz dongh nyungc mbuo buatc norm dorngx naaiv ninh gorngv taux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx, sai mienh, Lewi Fingx caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh, njien njien youh youh nyei houc fungx wuov norm biauv bun Tin-Hungh. Norm dorngx naaiv mbuo buatc taux gorngv yietc nyungc naaic za'gengh aqv, yietc dauh dongh wuov Ndaa^li^atc Hungh njiec lingc dorh jienv zuangx I^saa^laa^en Mienh, zuangx baeqc fingx zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem zaangc Tin-Hungh, yiem Ye^lu^saa^lem duqv ceix jiez yietc norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo za'gengh njien-youh a'hneiv, njien-youh a'hneiv nyei juangc jienv houc, juangc jienv fongc horc weic fungx norm biauv daaih benx zaangc Ziouv nyei biauv. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx naaiv mbuo weic zuqc mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo maaih buonc, ninh mbuo maaih buonc, weic zuqc ninh mbuo maaih buonc hnangv nor, maaih buonc njiec buonv, dauh dauh maaih buonc fongc horc zinh nyaanh, gapv zinh nyaanh ziex nyungc daaih weic ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh mbuo maaih buonc, ninh mbuo yietv zoux ziangx, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh njien-youh haic. Fai naaiv ih zanc mbuo ceix norm leiz-baaix dorngh fai maaih gunv hlo fai faix, mbuo yietv zoux mbuo yietc zungv ndau mbuo dauh dauh maaih buonc juangc jienv fongc horc, juangc jienv gapv zinh gapv nyaanh daaih ceix ziangx daaih, mbuo hnamv gorngv naaic za'gengh benx njien-youh a'hneiv. Liuz mbuo buatc taux yietv jiez gorn haaix norm jiu-baang yaac baac, da'fai yietv duqv ceix siang-leiz-baaix dorngh daaih, mbuo buatc taux jiu-baang gengh jorm hnyouv gau, jiu-baang gengh njien-youh gau, orn-lorqc gau. Buatc duqv siang-leiz-baaix dorngh daaih, longc daaih ndorm muonz longc daaih weic fu-sux Tin-Hungh norm dorngx naaiv. Ih zanc mbuo buatc taux maaih deix corc yie gorngv taux gorngv buatc coqv hoc duqv ceix duqv siang-leiz-baaix dorngh daaih, maaih deix mienh buatc hnangv nor, haaix zanc yaac oix mingh yiem jienv leiz-baaix dorngh, maaih deix corc lungh muonz zanc zuqv zuqv aqv, siang haih oix mingh bueix leiz-baaix dorngh. Mbuo buatc taux gorngv cuotv liuz njiec nqaang nyei ziangh hoc, yietc loz loz ziex hnyangx nyei ziangh hoc mbuo buatc mv nangc hnangv mi'aqv. Hnangv naaic norm dorngx naaiv mbuo gorngv taux wuov, maaih buonc oc, maaih buonc njiec buoz, maaih buonc njiec buonv, maaih buonc juangc jienv ceix Ziouv nyei biauv benx njien-youh a'hneiv nyei houc, weic fongc horc fungx norm biauv bun Ziouv, benx Ziouv nyei. Liuz jiex daaih mbuo aengx borv jienv mangc mingh kang. Liuz naaiv kang naaiv mbuo buatc taux yiem 17 yiemc aa, ninh gorngv taux fungx zaangc Tin-Hungh nyei biauv bun Tin-Hungh wuov zanc, liuz ninh mbuo fongc horc ngongh gouv 100 dauh, ba'gi yungh gouv 200 dauh, liuz ba'gi yungh gouv dorn 400 dauh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv norm dorngx naaiv yaac gengh mbuo buatc peix fuc nyei. Ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo ceix duqv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv daaih liuz nyei ziangh hoc, ninh mbuo fungx Ziouv bun, fungx norm biauv bun Ziouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo gapv nyei mv deix nyei saeng-kuv dorh daaih, dorh daaih maaih buonc eix leiz gorngv fongc horc dorh daaih benx nyanc hopv fai buov ziec bun Tin-Hungh fai, yietc zungv naaic mbuo buatc daaih dorh daaih weic longc fiqv baeqc fingx nyei zuiz fai, ziex nyungc naaic mbuo buatc daaih ninh mbuo gapv zinh gapv deix saeng-kuv naaic mbuo buatc gengh peix fuc nyei. Yaac beiv hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv, yie sienx gorngv yiem naaiv deic-bung yaac maaih, ih zanc yie Janx-Zei Guoqv yaac maaih, mbuo buatc taux jiez gorn yietv ceix duqv leiz-baaix dorngh daaih, jiu-baang doic maaih buonc taux zoux duqv leiz-baaix dorngh daaih, mbuo oix zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh, zoux leiz-baaix weic houc Ziouv, fungx Ziouv nyei biauv bun Ziouv. Maaih deix weic gapv zinh gapv nyaanh, weic nyanc hopv nyei jauv, maaih deix weic fongc horc saeng-kuv, jai dungz fai haaix nyungc nyanc hopv kuv dorh daaih gapv jienv juangc jienv nor, houc juangc jienv njien-youh, juangc jienv a'hneiv. Norm dorngx naaiv gorngv taux ceix norm leiz-baaix dorngh. Ih zanc yie buatc taux norm dorngx naaiv yie oix gorngv deix taux ga'lengc jeiv, ih zanc yie buatc taux hnangv yiem naaiv, yie yiem naaiv Ndau Sei jiu-baang, jiex daaih ndaangc jiez gorn 2014 ceix leiz-baaix dorngh daaih taux 2016 ceix duqv ziangx leiz-baaix dorngh. Jiez gorn naaic buatc jiu-baang gengh jorm hnyouv gapv zinh gapv nyaanh daaih weic ceix leiz-baaix dorngh mv baac se ceix ziangx leiz-baaix dorngh liuz yaac daaih mv daan naaic hnangv, mv baac yaac maaih ziex bung oc, ziex bung ziex norm guoqv nyei jiu-baang maaih buonc tengx jienv fongc horc gapv zinh gapv nyaanh tengx jienv daux gaux daaih weic ceix duqv benx Ziouv nyei biauv. Yietc nyungc gengh haih orn duqv hnyouv camv haic. Yietv zoux duqv ziangx daaih mbuo jiu-baang doic gengh jorm hnyouv fongc horc nyanc hopv daaih njien-youh nyei daaih weic fungx Ziouv nyei biauv bun Ziouv yietc kang. Jiex daaih nqaeqv naaiv heuc 48 hnyangx nyei ziangh hoc ih zanc aengx jiez gorn oix ceix norm Ging-Sou horqc nyei biauv yaac mbuo jiu-baang doic yaac jorm hnyouv nyei. Gorngv daaih mv gaengh corc jiez gorn gorngv daaih mv gaengh lauh, mbuo jiu-baang doic corc jorm hnyouv gapv zinh gapv nyaanh, camv jienv camv jienv faaux daaih weic zoux Ziouv nyei biauv. Norm dorngx naaiv yietc zungv se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh fai benx Ziouv nyei baeqc fingx, benx Ziouv nyei naamh nyouz nor, mbuo dauh dauh za'gengh horpc zuqc jorm hnyouv, horpc zuqc maaih buonc daaih weic fu-sux Tin-Hungh, weic Ziouv nyei gong, weic ceix Ziouv nyei biauv. Mbuo sienx gorngv mv ndortv buonv, mv ndortv buonv. Jiex daaih taux se yaac oix gorngv ndaauv nyei, yaac mv haih gorngv ndaauv hnangv, jiez gorn gorngv wuov. Yaac maaih yietc kang se gorngv deix nangh nangv jaa deix jiex daaih ndaangc saeng-die wuov, gorngv taux aengx jiez gorn siang-ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Liuz yie taux setv mueiz naaiv yaac maaih yietc yiemc Ging-Sou yiem naaiv Gaa^laa^tie yiem 6 zaang 9 yiemc, gorngv taux zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Norm dorngx mbuo zoux nyungc zoux kuv sic bun Tin-Hungh weic kuv fienx nyei gong fai weic jiu-baang nyei gong fai, fai weic zoux Ziouv nyei biauv fai ziex nyungc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei kuv sic bun Tin-Hungh aqv. Maiv gunv zaih deix fai nziouv deix, mbuo oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo zoux nyei mbuo hnamv gorngv mv ndortv buonv naaic dongh naaiv, ninh gorngv maiv tuix lorqc, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Maaih deix se gorngv maaih deix mbuo mv gaengh taux ziangh hoc mbuo tuix meih lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv aqv, zingh nyeic ndortv mi'aqv, Tin-Hungh nyei fuqv ndortv mi'aqv, fuqv daaih mv taux mbuo. Eix leiz bun cing gorngv maiv tuix nor, eix leiz mv joux waac naaiv. Se gorngv mbuo tuix meih nor, mbuo hnamv gorngv fuqv laaix ndortv mi'aqv. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Ziouv ninh oix ceix fuqv bun mbuo, mbuo zoux nyei kuv sic weic bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo naaiv nor oc, laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mbuo mienh muoz juangc jienv hoc. Daaux nqaang bun saeng-die mbuo tengx jienv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh zanc fin fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo ih muonz juangc jienv mangc taux naaiv dongh Ging-Sou gorngv taux Ndaa^li^atv Hungh njiec lingc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, hnangv fin-saeng njaaux nyei waac nor orqc, mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yietc zungv horpc zuqc hnangv haaix nor tengx jienv dengv, tengx jienv maaih buonc ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, mv zeiz dangv fai doix-dekc. Hnangv jangx gorngv nor, haaix dauh dangv fai goiv yienc tiuv yienc, wuov dauh oix zuqc dingc zuiz. Mienh muoz mbuo buatc taux gorngv yiem wuov norm ziangh hoc dongh I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo nzuonx taux I^saa^laa^en Deic-Bung, ninh mbuo jiez gorn zoux zingh laatc, ninh mbuo jiez gorn zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbuo zuqc mienh, ninh mbuo zuqc win-wangv daaih doix-dekc dangv ninh mbuo zoux nyei gong camv nyei. Mv baac dorh daaih longc yiem mbuo maengc ni, mbuo ih jaax hnoi mbuo ceix leiz-baaix dorngx mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, haaix norm gunv, haaix norm dorngx, haaix norm laangz, haaix norm jiu-baang, haaix norm guoqv, dongh mbuo yietc zungv oix gomv leiz-baaix dorngx fai mbuo juangc jienv dengv, juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei biauv, mv zeiz doix-dekc, mv zeiz dangv, mv baac oix zuqc maaih buonc juangc jienv ceix weic bun Tin-Hungh nyei biauv duqv zipv njang-laangc. Mbuo ceix ziangx daaih, mbuo haih duqv longc naaiv deix biauv orqc, buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv hnangv nor, gih zien zinh ndaangc mbuo hnamv taux gorngv, o, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix fai mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai mbuo zoux ceix leiz-baaix dorngh fai, zinh ndaangc nor maaih ga'nyiec nyei mienh, mv sienx nyei mienh fai haih daaih gox. Mv baac ih jaax hnoi mv zeiz orqc, sienx Tin-Hungh nyei mienh ganh haih gox. Sienx Tin-Hungh nyei mienh ganh gox aqv orqc. Naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo zuqc maaih hnyouv zingx nyei orqc, maaih buonc juangc jienv dengv Tin-Hungh nyei gong. Mv gunv ceix leiz-baaix dorngh fai zunh kuv fienx nyei gong fai haaix nyungc nyei gong fai bun mbuo yietc zungv maaih buonc caux jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, yaac fu fin-saeng aac, hnangv nor mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou, fin-saeng aengx jaa deix nyungc oc. O, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng duqv porv mbuo, mbuo longx haic duqv buatc taux aengx dauh dauh beiv longc yiem ih jaax hnoi mbuo juangc jienv ceix leiz-baaix dorngh daaih weic buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, horpc zuqc nduov horpc fin dongh eix, horpc zuqc nduov juangc jienv ceix. Ninh duqv daaih yaac gengh nduov maaih lamh longc haic, benx mbuo domh zuangx mbuo nyei nduov buangh doic nyei dorngx, aengx juangc jienv hoqc hiuv nyei dorngx, aengx benx dorngx nduov mbuo nyei hnyouv yiem naaic hnamv naaic aqv. Nduov ih jangx taux, ih jangx taux naaic, zanc fin-saeng gorngv naaic ih jangx taux wuov Singx Nzung 84 oc. Singx Nzung 84 gorngv nduov Ndaawitv Hungh Diex gorngv taux nduov gengh a'hneiv haic Tin-Hungh nyei singx dinc oc. Ninh gorngv, O Nernh Jiex nyei Ziouv aac, yie hnamv haic meih yiem nyei dorngx. Yie nyei hnyouv ndongc haaix oix yiem Ziouv nyei biauv laatc gu'nyuoz. Zungv haiz ngorc jienv yiem yie nyei sin caux hnyouv njien-youh nyei baaux nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. O Nernh Jiex nyei Ziouv, yie nyei Hungh, yie nyei Tin-Hungh aac, yiem meih nyei ziec-dorngh ga'hlen norqc mueiz lorz duqv dorngx yiem mba'hinx, yaac weic ganh lorz duqv dorngx zoux lauz buoz-dorn. Yiem meih nyei biauv wuov deix mienh maaih orn-lorqc zanc-zanc baaux nzung ceng meih. Wuov, mingh taux 10 yiemc gorngv, Yiem meih nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz yietc hnoi se gauh longx yiem ganh norm dorngx 1000 hnoi. Yie yiem yie nyei Tin-Hungh nyei biauv zuov gaengh se gauh longx yiem borqv mienh nyei biauv. Se jangx taux wuov benx orn-lorqc haic nyei dorngx yaac benx mbuo yietc zungv hnyouv zunv yiem naaic, hnamv naaic liuz, hnamv Tin-Hungh lorqc. Hnamv Tin-Hungh daaih mbuo haiz mingh juangc jienv yiem naaic, buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh, se gauh longx yiem naaic yietc hnoi, gauh longx jiex yiem hlen dorngx 1000 hnoi. Se benx a'hneiv haic nyei dorngx. Mv baac nduov taux yie gorngv leiz-baaix dorh ziangh hoc naaic gengh qiemx zuqc haic nduov, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, dengv bieiv nyei mienh, baengh gorngv orqc, mbuo zuqc nduov hiuv duqv gorngv maaih dengv bieiv nyei mienh, nduov haih baengh gorngv nyei mienh, maaih sienx fim gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh mbenc bun mbuo hnangv wuov I^saa^laa^en Mienh naaic benx Tin-Hungh nyei za'eix ni. Ndaa^li^atc Hungh naaic mv zeiz wuov I^saa^laa^en Mienh aqv. Ndaa^li^atc Hungh naaic benx wuov Baasie Janx. Mv baac weic ninh zieqv duqv Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh gengh hlo haic. Wuov zanc Ndaa^ni^en wuov, Ndaa^ni^en ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, mv gamh nziex hungh diex, gunv hungh diex cuotv lingc daaih oix dorh ninh zoi bieqc, wuov Ndaa^li^atc Hungh cuotv lingc daaih oix dorh ninh, se gorngv ninh mv muangx waac, dorh ninh zoi bieqc domh sieqv, zoi bieqc wuov douc nzauc. Mv baac wuov hungh diex gengh zorqv ninh zoi bieqc douc nzauc nyei ziangh hoc, Ndaa^li^atc Hungh diex gengh zorqv ninh zoi bieqc douc nzauc nyei ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh njoux Ndaa^ni^en, liuz zoux bun Ndaa^li^atc Hungh diex naaic gengh mbuoqc Tin-Hungh nyei aqv, cingx daaih nqoi nzuih bun Tin-Hungh buangv 70 hnyangx dongh Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz ziangh hoc, Tin-Hungh cingx daaih bun naaic Ndaa^li^atc Hungh diex nqoi nzuih bun ninh mbuo nzuonx mingh topv singx dinc. Hnangv nor naaic benx Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Benx Tin-Hungh za'eix nor mbuo qiemx zuqc dongh wuov dengv bieiv nyei mienh orn hnyouv baeng gorngv jiu-baang, bun ninh mbuo caux jienv mbuo njiec buoz zoux. M'daaih yiem naaic jiu-baang m'daaih maaih dongh naaic sienx fim mau nyei mienh. Ih jangx taux wuov zanc ninh mbuo maaiz leiz-baaix dorngh yiem Seattle wuov, maaih deix nyiemv gorx, gorngv ndau wuov nzauh heix, yie mbuo maaiz ndau daaih, ndau yaac cuotv sic, aengx gorngv oix zuqc maaiz leiz-baaix dorngh. Ndau nyei sic mv gaengh ziangx, oix zuqc maaiz leiz-baaix dorngh. maaih deix hnyouv mun gorx nqemh nduov zengv bieiv nyei mienh dorh ninh mbuo mingh kouv, nyiemv gorx siangx ciou nyei. Nduov nyaanh, nduov dangv maaih mbuo kouv aqv, dangv aengx nduov aengx ndortv nzunc aqv, nyiemv gorx siangx ciou. Mv baac weic nduov mbuo zengv bieiv nyei mienh maaih sienx fim dingc hnyouv gorngv naaiv benx eix aqv, wuov laamh mingh wuov ndaangc. Maaih deix siangx biaux cuotv jiu-baang nyei, biaux mingh bieqc ganh norm jiu-baang. Mv baac se zengv bieiv nyei mienh wuonv sunv hnyouv, orn jienv hnyouv nor, nduov wuov biaux, biaux yietc muonz hnangv. Wuov deix se zeiz jienv zoux. Yaac duqv daaih aqv, buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh nyei lingc, yaac duqv mbuo maaih mbuo nyei leiz-baaix dorngh bun zaangc Tin-Hungh, aengx duqv yiem wuov hoqc Ging-Sou gauh camv, yiem wuov duqv maaih mbuo nyei gong-bou aengx gauh camv, za'gengh longx haic nyei. Hnangv naaic nduov wuov, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, nduov wuov se gorngv mbuo hiuv dingc gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, nduov wuov mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, mv baac gengh oix zuqc lorz Tin-Hungh za'eix oc. Hnangv maaih dauh fin-saeng nor yaac nduov wuov ninh gengh oix maaiz norm horqc dorngh, domh horqc dorngh daaih zoux leiz-baaix dorngh. Aa, jiu-baang zaah cuotv norm leiz-baaix dorngh, gorngv norm leiz-baaix dorngh, norm horqc dorngh naaic benx nduov wuov yiem zuqc maiv horpc nyei dorngx aqv. Ga'ndiev naaic maaih nduov wuov yunh camv haic, maaih yunh camv haic, maaih letc camv haic. Nduov wuov mv horpc zuqc maaiz naaic. Liuz yiem zuqc nduov wuov janx ciouv nyei dorngx nor, se yaac jaaix haic nor, nduov wuov jiu-baang mienh juangc jienv dingc, dingc daaih nor, nduov wuov gengh camv maiv bung gorngv mv kuv maaiz. Nor ninh yaac gorngv naaic jiu-baang mienh benx Saadaan dangv jauv la'haic. Hnangv nor yaac maaih nyei. Nduov wuov mbuo zuqc cingx daaih zuqc daux gaux gorngv gengh yiem Tin-Hungh daaih nyei. Gorngv yiem Tin-Hungh daaih nor, mbuo duqv gorngv nduov wuov yietc zungv caux jienv buatc horpc nyei, se dongh zengv bieiv mienh, yiem lingh wuonh nyei mienh buatc horpc nyei. Mbuo zoux gengh zoux duqv mingh nyei, mv zeiz nduov wuov nqa'haav setv mueic daaih benx longc mv duqv nyei dorngx, gengh kouv haic bun jiu-baang nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv I^saa^laa^en Mienh nzuonx taux I^saa^laa^en Deic-Bung yiem wuov Ye^lu^saa^lem oc, ninh mbuo duqv ceix zaangc Tin-Hungh biauv faaux daaih. Yaac hnangv Seattle nor oc, duqv ceix leiz-baaix dorngh faaux daaih. Yaac hnangv Ndakv Nang Se jiu-baang nor yaac duqv ceix domh leiz-baaix dorngh faaux daaih oc, duqv longc naaiv deix leiz-baaix dorngh bun Tin-Hungh nyei mengh duqv zipv njang-laangc. Yaac fih hnangv nyei oc, yiem naaiv mungv naaiv mv baac mingh mangc jienv ndau aqv. Mingh mangc jienv ndau, mv jaaix lorqc, ziuh faam. Liuz gorngv taux maaiz liuz ndau nor, oix zuqc aengx longc ziuh hmz gomv leiz-baaix dorngh njiec gorngv oix zuqc maaih buo ziux orqc nyaanh weic haih duqv mungv naaiv nyei jiu-baang hnangv nor nor. Tov mienh muoz juangc jienv daux gaux, jangx taux yaac daux gaux weic oc, domh project oix zuqc longc zinh nyaanh camv nyei hnangv nor zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc mienh muoz gorx-youz dorh muoz juangc jienv daux gaux weic. Mv baac yietc zungv nyungc-nyungc se gorngv ei Tin-Hungh nyei eix, nyungc-nyungc haih zoux duqv, nyungc-nyungc haih cuotv daaih. Mv baac mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh nyei aapv eix orqc. Hnangv naaic nor, guv liemh fin-saeng aac, haiz liuz hnangv haaix nor, aengx jaa deix tipv deix haaix bung oc. Yie gorngv taux se laengz zingh fin-saeng lorqc, laengz zingh Zanc fin-saeng mbenc yaac, yaac fuqv fin-saeng tengx jaa, jienv fin-saeng mbuo i dauh. Liuz, leiz-baaix dorngh fai buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv naaic benx yietc norm jienv nyei dorngx bun mbuo Giduc mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh yaac buatc jaaix. Hnangv naaiv yietv jienv yietv nduov maaih jorm hnyouv nyei dorngx bun mbuo Giduc mienh nor, Saadaan ninh maiv a'hneiv yietc deix. Mbuo buatc hnangv yiem naaic I^saa^laa^en Mienh naaic nduov, ninh mbuo E^saa^laa dorh ninh mbuo ceix naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv naaic, Saadaan za'gengh maiv oix, maiv a'hneiv nor, ninh dorh ga'hlen nyei mienh ziex nyungc daaih dangv daaih nqaeqv mbuo nyei jauv. Ih zanc mbuo nyei nza'hmien yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ceix duqv yietc norm leiz-baaix dorngh cuotv daaih se maiv hungh hec, ndortv qaqv, ndortv zinh nyaanh camv nyei, jiu-baang jorm hnyouv nyei zoux. Yietv zoux duqv daaih nor, yietc norm dorngx wuonv nyei bun mbuo Giduc mienh duqv gapv zunv yiem naaic buoqc zaangc Tin-Hungh nor. Naaiv benx yietv maaih hnangv naaic se Tin-Hungh nyei gong yietc norm dorngx aengx jangv jienv mingh naaiv. Saadaan za'gengh oix lorz jauv dangv ziex nyungc nyei, mv baac kang-kang mbuo buatc se mbuo zoux duqv hingh nzengc orqc liuz, yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc maaih naaic Ndaa^li^atc Hungh maaih hungh diex nyei sou dengv jienv duqv zoux ziangx daaih. Mbuo nyei qangx se maaih zinh nyaanh, maaih ziex nyungc hungh jaa nyei jauv nyauv, zuqc zoux sou ziex nyungc se yietc kang jiex yietc kang baac duqv zoux daaih. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh naaiv weic bun Tin-Hungh nyei mbuo duqv njang-laangc orqc liuz, doix jienv fin-saeng fin mbuo yaac hnamv daaih caux jienv fin-saeng fei mbuo, fin-saeng ceng mbuo mbenc mv deix naaiv doix jienv naaiv nyei jangx taux mbuo aengx nduov yietc zungv jorm hnyouv nyei borngz jienv mingh, caux jienv ceix jienv mingh. Za'gengh a'hneiv aqc tov Tin-Hungh tengx jienv zoux ziangx weic nqa'haav bun Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh orqc. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc. Mienh muoz mbuo jangx jienv mbuo daaih sienx Tin-Hungh, mv zeiz hnamv gorngv yie oix duqv zipv haaix nyungc, mv zeiz hnangv naaic nor. Mv baac mbuo daaih sienx Tin-Hungh, mbuo oix bun haaix nyungc Tin-Hungh, mbuo oix hnangv haaix nor maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, maaih buonc juangc jienv dengv Tin-Hungh nyei gong, mv gunv weic qaqv fai, mv gunv weic zinh nyaanh fai, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, mbuo hnangv nor haih fu-sux, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo hnamv jienv gorngv daaih mbuo duqv zipv hnyungv setv mueiz nor mbuo haih ndortv hnyouv orqc, weic zuqc daaih sienx jienv Tin-Hungh aav dangh yaac haiz gorngv oix zuqc aengx longc nyaanh zoux wuov, aav dangh yaac haiz gorngv oix zuqc longc nyaanh zoux naaiv aqv orqc. Mv baac yietc zungv nyei mbuo zoux daaih se mv zeiz weic haaix dauh. Yietc zungv nyei mbuo zoux daaih se weic Tin-Hungh. Mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv Ndaa^li^atc Hungh fai ziex dauh hungh dongh ninh mbuo zungv mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo zungv maaih buonc dengv taux Tin-Hungh nyei gong. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dauh dauh oix maaih buonc dengv Tin-Hungh nyei gong. Gorqv-kaeqv ni mangc liuz ih muonz nyei Ging-Sou hnamv taux haaix bung fai aengx tipv jaax deix haaix bung? O, laengz zingh oc laah. Gorngv taux Tin-Hungh nyei biauv fai Tin-Hungh nyei singx dinc, yie jangx fin-saeng njaaux ziangh hoc yie jangx taux zinh ndaangc mbuo benx mienh lunx mienh naaic, mbuo za'gengh maaih jiu-baang, maaih norm jiu-baang biauv bun mbuo mingh hoqc, bun mbuo mingh buoqc zaangc, bun mbuo mingh nziaauc, bun mbuo mingh caux doic, ceix mbuo nyei maengc faaux daaih mbuo haih zoux Ziouv nyei gong aqv. Se gorngv maiv maaih norm dorngx nor, haiz mbuo zungv maiv lamh dorngx mingh, maiv lamh dorngx buangh doic, maiv lamh dorngx hoqc hiuv, maiv lamh dorngx caux mienh lunx mienh nyei doic juangc jienv nyei naaic, fu-sux Ziouv fai hoqc hiuv ziex nyungc ceix mbuo nyei maengc. Naaiv buatc norm jiu-baang biauv naaic za'gengh longc jienv naaic. Yie lunx nyei ziangh hoc naaic se yiem wuov Korng Laanh oc, yiem Janx-Kaeqv jiu-baang. Yiem Janx-Kaeqv jiu-baang naaic, maaih doic camv nyei, bieqc bieqc cuotv cuotv, hoqc lorh nzox lorh haaix, baaux nzung lorh haaix, hoqc Ging-Sou lorh haaix, da'yietv norm biauv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic za'gengh ceix mbuo nyei maengc camv haic. Liuz nor, se gorngv maiv maaih norm biauv fai maiv maaih norm jiu-baang biauv nor, mbuo zungv haih maaih lamh dorngx yiem nyei fai? Liuz nor, fin-saeng gorngv taux norm dorngx za'gengh buatc longc jienv naaic, yaac buatc Tin-Hungh, yaac buatc Tin-Hungh paaiv I^saa^laa^en Janx zoux norm singx dinc, zoux norm biauv za'gengh buatc longc jienv nyei, za'gengh buatc norm biauv za'gengh longc jienv nyei, benx norm biauv za'gengh maaih daaih fai bun mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh fai buoqc zaangc Ziouv nyei biauv za'gengh haih longc jienv haic nyei. Liuz naaic jangx gorngv taux maaih buonc fongc horc oc, maaih buonc fongc horc gomv norm biauv naaic yie buatc mbuo laah mbuo naaic za'gengh mbuo fongc horc nyaanh gomv jiu-baang naaic, qangx za'gengh zoqc nyei, qangx za'gengh zoqc nyei, maiv qangx camv. Se gorngv mbuo fongc horc mingh zoux Ziouv nyei gong ziex bung ziex bung nor, ninh maaih haaix zanc ninh maaih ziangh hoc nyei. Mv baac yietv maaih qangx dongh wuov maaih buonc fongc horc nyaanh mingh zoux jiu-baang gomv jiu-baang nor za'gengh zoqc haic. Naaiv yietv maaih qangx naaiv hnangv daaih mbuo mv horpc zuqc wuov hnangv gorngv, haaix nor gorngv, nzaeng qiemx fai horpc zuqc bun aqv, horpc zuqc bun nyei nor, mbuo norm biauv naaic hnangv jangx wuov, fin-saeng gorngv joux waac nor maiv ndortv buonv, za'gengh maiv ndortv buonv, joux waac za'gengh zien haic. Se gorngv weic zuqc gomv jiu-baang naaic za'gengh fai gomv buoqc zaangc biauv naaic za'gengh haih ceix ziex dauh mienh nyei sienx fim fai ceix ziex dauh mienh nyei maengc. ceix mingh lunx mienh nyei maengc caux jienv. Hnangv jangx jiu-baang yietv gomv cuotv norm biauv, jiu-baang biauv daaih nor za'gengh buatc tengx mienh camv nyei. Se gorngv maaih norm jiu-baang biauv nor, jiu-baang yaac mv haih hlo mv haih henv. Liuz nor za'gengh buatc longc jienv aqv. Liuz nor laanh mbuo mangc taux wuov jiex bung korv-lienh nyei oc, jiex baqv bung wuov bung nor, ninh mbuo gengh maiv maaih deic-bung maiv gengh koi leiz bun ninh mbuo haih gomv duqv jiu-baang biauv. Dongh yie mingh mv nzunc naaiv yie zungv maaih mienh caux yie jiu tong nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix gomv jiu-baang biauv, ninh gorngv, Ov, mbuo duqv leiz gomv jiu-baang biauv. Ninh gorngv zuiz, tov zuiz, gomv ganh nyei biauv. Liuz naaiv maaih buonc bun ganh nyei biauv daaih zoux buoqc zaangc biauv. Naaiv se aengx yietc nyungc za'eix, yietc nyungc za'eix. Naaiv se maiv zeiz jiu-baang biauv, mv baac se longc biauv weic zuqc naaiv deic-bung maiv koi nqoi. Naaiv ih muonz Ging-Sou naaiv gorngv taux norm jiu-baang biauv fai gomv taux Tin-Hungh nyei buoqc zaangc biauv naaiv, yie buatc longc jienv haic lorqc. Laengz zingh cing-jang taux yiemc Ging-Sou daaih bun yie jangx taux yie ganh nyei maengc. Zinh ndaangc yie maaih norm jiu-baang biauv ceix yie ganh nyei maengc yiem Korv-Laan jiu-baang wuov. Liuz nor nqa'haav aengx daaih mbuo nyei sienx fim hlo faanh daaih nzengc yiem wuov jiu-baang biauv camv jiex. Laengz zingh oc laah. Laengz zingh oc, ga'kaeqv hnangv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ih muonz mbuo duqv juangc jienv bieqc daaih aengx buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv taux lengc jeiv nyei ih muonz nyei naaiv norm hoc dauh oc, gorngv taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv duqv ceix daaih, ceix jangx I^saa^laa^en Mienh yietc zungv a'hneiv njien-youh dorh nzoih ngongh, dorh nzoih yungh, dorh nzoih ba'gi yungh daaih buov ziec a'hneiv njien-youh fongc horc weic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Fih hnangv nyei mienh muoz, zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai leiz-baaix dorngh dongh mbuo duqv gomv daaih weic buoqc zaangc ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mengh duqv zipv njang-laangh, weic bun mbuo haih duqv juangc jienv buoqc zaangc zoux leiz-baaix, norm-norm leiz-baaix hnoi mbuo duqv daaih gapv zunv juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, laanh ceix laanh nyei maengc, laanh orn laanh nyei hnyouv, juangc jienv bun mbuo haih duqv jiu tong buangh doic mitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo ganh longx Ziouv Tin-Hungh mv bun baamh gen baeng zuqc mbuo fai bun mbuo mv zuqc gan baamh gen, mv baac bun mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc hnoi orqc hnoi-hnoi haih hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, camv jienv faaux. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, tov ninh ganh ceix en ceix fuqv orqc. Hnangv naaic nor, mbuo nyei ih muonz nyei buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou se nzengc dongh naaiv oc. Setv mueiz nqa'haav laai tov yaac fuqv fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng aac, dorh mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh yaac guon naaiv norm ziangh hoc orqc. Tov yaac fuqv fin-saeng daux gaux. Fin-saeng gorngv taux wuic nyei jauv fai? Yie gorngv ga'nyungc dien wuov, maaih dauh mienh muoz mv gorngv ninh nyei mbuox mv baac ninh fiev fienx daaih naaic heuc mbuo gorngv cuotv diqv dien dienx taaih nor, yie gorngv diqv dien, yie dapv jienv mbuo nyei biaa dauh wuov nyei. Ninh gorngv taux se maaih norm jiu-baang nor, maaih mienh dorh jienv nyei mv baac jiu-baang nduov doic gapv zunv daaih aqv, zorqv dorh jiu-baang wuov dauh ndiqv cuotv mi'aqv. Naaic gaax naaiv, naaic se horpc nyei fai nor, heuc porv mengh deix nor. Yie oix gorngv taux se yie yaac mv hiuv duqv gorn-baengx hnangv haaix nor, za'gengh hnangv haaix cuotv daaih mv baac mv haih gorngv dingc hnangv haaix nor. Yie oix gorngv diqv dien se hnangv naaiv lorqc. Ei yie bieqc hnyouv nor, se gorngv yietc norm jiu-baang ndongc haaix yaac yietv maaih dauh maaih sic aqv liuz, jiu-baang cingx daaih haih nduov wuov dingc maiv longc ninh mbuo nyei fin-saeng dorh jiu-baang nor. Se gorngv naaiv yietv jiez gorn yaac nzengc hnangv nor, weic zuqc fin-saeng nor nduqc dauh hnangv, mv baac jiu-baang doic ninh camv dauh nyei, mv zeiz dauh dauh jiu-baang doic haih longc jaav nyei jauv, waac nyei jauv daaih la'guaih ndiqv cuotv naaic wuov dorh jiu-baang dauh orqc. Mv baac hnamv daaih ndongc haaix zungv dongh dorh jiu-baang dauh maaih ninh nyei buonc zoux mv horpc nyei liuz aeqv, cingx daaih deix jauv cingx daaih cuotv daaih. Naaiv se gorngv yietc pou-tong nor, yietv dongh dorh jiu-baang wuov dauh zoux mv horpc, zoux daaih mv nzueic, nziex mv ei Ging-Sou fai, maaih nyauv nyei sic haaix nyungc fai, mv ziepc zuoqv fai liuz aeqv, naaic jiu-baang maaih buonc horpc zuqc kuinx nyei. Se gorngv kuinx jiu-baang, kuinx dongh wuov dorh jiu-baang wuov dauh ninh yaac haih zieqv duqv nyei, ninh zieqv duqv ninh ganh nyei dorngc nyei, ninh ganh yaac haih zatv ninh ganh nyei nza'hmien nyei. Wuov nzunc hnoi nor, Yie hnamv daaih maaih dorngx zungv haih gorngv horpc nyei orqc. Se gorngv ninh yietv nyiemc ninh nyei zuiz, ninh dorngc nyei jauv naaiv, jiu-baang yaac horpc zuqc buatc nyei, jiu-baang horpc zuqc guangc zuiz bun ninh nyei. Dongh naaiv nor, se gorngv yietv maaih sic daaih hnangv nor cuotv mingh nor, ndongc haaix zungv hnamv daaih dongh wuov dorh wuov dauh ninh, ninh buatc ninh nza'hmien yaac mv buatc dorngc, mv baac jiu-baang buatc dorngc nyei, ninh yaac mv haih nyiemc zuiz, mv haih zoux horpc nor, jiu-baang yaac mv haih zipv ninh. Yie hnamv daaih daaih se hnangv nor. Mv baac liuz naaiv yaac mv gorngv mbuox, liuz hnamv daaih mv gorngv mbuox ga'longx nor, wuov doix mv jiex lorqc liuz, mv hiuv duqv jauv, mv hiuv duqv longx daaih yaac mv haih hnangv haaix nor gorngv, gorngv horpc mv horpc naaiv se, se gorngv i bung haih zoux duqv horpc naaiv zungv haih aengx haih longx daaih nyei orqc. Da'yietv horpc zuqc jangx jienv zatv mbuo ganh njiec nyiemc zuiz bun laanh, nduov mbuo dorngc nyei mbuo nyiemc, nduov jiu-baang zungv haih guangc mbuo nyei zuiz haih zoux horpc. Laengz zingh camv oc. Fin-saeng aengx box deix taux nduov mbuo nyei Meiv Guoqv nyei hmuangv doic wuic fai? Zeiz nyei oc. M'sieqv dorn nyei wuic nduov gorngv 10 hlaax nduov zungv box mi'aqv. Mbuo naaiv hmuangv doic wuic zungv 8 hlaax naaiv gaengh box, tov fin-saeng box deix maah. Zeiz nyei lorqc liuz, tov mienh muoz jangx jienv oc. Laengz jeiv nyei, nduov Meiv Guoqv nyei jiu-baang doic, nduov tov naaiv norm jiu-baang nyei mienh muoz caux jienv jorm hnyouv nyei bieqc norm wuic, faaux mbuox bieqc wuic. Mbuo ih hnyangx maaih lengc jeiv nyei se maaih wuov liuz zanc mbuo zoux dienx taaih nyei gong daaih lauh haic, ninh yaac daaih maaih naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng ninh mbuo i hmuangv yaac caux jienv daaih nyei. Nduov za'gengh a'hneiv haic duqv buangh ninh mbuo, duqv buangh yiem naaic wuic orqc. Liuz tov dauh dauh daaih oc, jorm hnyouv nyei mingh gapv qaqv nduov weic lorz Tin-Hungh nyei jauv orqc. Liuz aqv, yiem ganh norm guoqv nyei mienh nor, nduov yie mbuo deix deng corc caangh laangh jienv gorngv oix maaih nduov live cuotv naaiv nduov Facebook la'haaix YouTube mv baac liemh, mv baac maaih norm dorngx nyauv se yiem wuov naaic mv maaih internet orqc. Liuz ninh mbuo zuqc longc wuov Starlink wuov janx nyei wuov, liuz mv hiuv duqv gorngv naaic qaqv gaux zoux i nyungc liemh Zoom cuotv, liemh naaic nduov live cuotv nyei fai, mv baac maaih norm dorngx nyauv deix, mv baac yie mbuo caangh laangh mangc gaax hnangv haaix nor haih lorqc duqv cuotv orqc. Oc, hnangv naaiv se tov yiem mbuo yietc zungv bieqc naaiv Zoom nyei mienh, bieqc naaiv dienx taaih nyei mienh, jangx jienv tengx jienv mbuo daux gaux, yie mbuo daux gaux weic norm wuic oc. M'jangc dorn, mv zeiz m'jangc dorn, mv baac domh zuangx nyei wuic naaiv yiem Meiv Guoqv naaiv se mbuo janx nyei hlaax, 8 hlaax naaiv, saeng-8 taux saeng-10 wuov orqc. Tov jangx jienv daux gaux weic oc. Laengz zingh camv oc. Nduov se gorngv Tin-Hungh kuaaiv jauv, yie duqv mingh taux buangh mienh muoz naaiv haih longx hnyouv haic. Naaiv mbenc jienv hnyouv nyei, yie mbuo i hmuangv zungv mbenc jienv hnyouv nyei. Naaiv mbenc deix nduov fin-saeng yie mbenc deix nduov dienx taaih nyei nzung. Dienx taaih nyei nzung dongh nduov dienx taaih yietc zungv nyei nzung dongh mbuo zoux yiem naaiv cuotv dienx taaih fai mv bungx cuotv nyei yaac maaih camv nyei. Liuz nor yie aengx tov deix nduov mienh muoz gorngv nduov mbuo nyei nzung dongh yaauc wuov deix wuov. Liuz nor weic zuqc naaiv 30 hnyangx nyei dienx taaih, dienx taaih buangv 30 hnyangx, yaac mingh yiem caux norm wuic mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh dienx taaih buangv 30 hnyangx nor yie mbenc deix zingh nyeic. Naaiv duqv 40 diuh nzung, fin-saeng 40 diuh nzung bun benx zingh nyeic dongh nduov mingh wuic nyei mienh. Yaac daaih dauh dauh duqv fai dauh dauh mv duqv mv hiuv nor, yie mbenc duqv 100 norm, haaix dauh jienv mingh bun nduov. Weic zuqc nduov maaih dauh baav nduov gorngv nduov oix longc haaix dienx taaih nyei nzung, fai nduov oix longc benx MP3 wuov, MP4 wuov orqc, fai MP3 wuov, nor daaih mingh muangx dapv jienv ninh mbuo phone fai daaih mingh dapv jienv ninh mbuo nyei haaix norm dorngx muangx nor yie mbenc duqv 100 norm nduov SD card oc. Liuz nor aengx benx yietc diuh nor SD card se maaih 40 diuh nzung yiem MP3 mbenc jienv mingh. Naaiv se buangv 30 hnyangx nyei zingh nyeic orqc. Se hnangv nor, laengz zingh. Laah bun ziangh hoc nzuonx bun laah, nduov bun ziangh hoc nduov yaac fuqv fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Nduov, mbuo aengx oix juangc jienv daux gaux weic wuov, maaih dauh gorx-youz nor heuc mbuo juangc jienv daux gaux weic Fuqv Weih fin-saeng nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc, sienx gorngv Tin-Hungh hiuv nyei. Aengx maaih dauh mienh muoz nor se fiev daaih gorngv heuc mbuo daux gaux weic naamh fai, naamh fai nyei jiu-baang oc. Se eix leiz se naamh bung mingh fai bung wuov bung nyei jiu-baang fai haaix nor, fin-saeng hnangv fai? Naamh fai jiu-baang se yiem wuov jiex Lauv Gai jiu-baang oc, yietc norm jiu-baang liuz a'jang Fuc Weih fin-saeng se benx yietc dauh fin-saeng yiem naaic naamh fai jiu-baang oc. Hnamv naaic jiex dongh wuov, dongh mbuo haiz fienx nyei, dongh mbuo duqv hiuv jiex daaih se Fuc Weih fin-saeng dongh ninh jiex daaih se ninh zoux fin-saeng nyei naaic, ninh yaac qiemx zaeqv camv nyei nor oc. Hnangv naaic njiec mv deix jauv fai nor tov daux gaux weic oc, ninh nyanc lorz hopv nyei jauv liuz, naamh fai jiu-baang nor, dongh haiz gorngv daux gaux weic se hnamv daaih maaih la'nyauv nyei jauv fai yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz oc. Ok, naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Dangh Diex Ziouv aac, yie mbuo aengx juangc jienv yiem naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh ih hnoi yie mbuo duqv juangc jienv ndau wuov hoqc Ging-Sou taux gomv Tin-Hungh nyei singx dinc nyei dorngx. Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh domh qaqv hlo haic bun ndau wuov taux I^saa^laa^en Deic-Bung, Tin-Hungh nyei en zingh gengh hlo haic bun ninh mbuo baamz zuiz, dorngc zuiz, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh aengx maaih longx nyei za'eix aengx duqv qangx fingv ninh mbuo jiex daaih, aengx bun nyiec guoqv nyei hungh diex mbuo nzuih bun ninh mbuo, dengv jienv ninh mbuo, bun jaa-dingh jaa-sic zungv ninh mbuo dingh gomv singx dinc. Yie mbuo kungx laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo yaac aengx laengz zingh Ziouv dongh wuov ih zanc yie mbuo yaac duqv seix norm uix yiem ziex norm dorngx dongh wuov maaih hnamv Tin-Hungh, siev duqv, siev jeiv weic gomv leiz-baaix dorngx dongh buoqc zaangc Tin-Hungh, gengh buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun yaac gengh benx a'hneiv orn-lorqc nyei dorngx bun taux yie mbuo duqv longc weic buoqc zaangc Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv jiu-baang mienh muoz yietc zungv dongh sorc mv gaengh maaih leiz-baaix dorngx nyei dorngx, tov Tin-Hungh zorng mbenc bun ninh mbuo, dongh maaih hnyouv oix mbenc jienv gomv nyei dorngx, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih sienx fim, maaih hnyouv hnamv Ziouv, gapv hnyouv gapv qaqv gapv ga'naaiv ziouc gapv wuov, aengx mbenc, Tin-Hungh aengx mbenc bun ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv tengx ninh mbuo oc. Yaac fih hnangv nyei, mbuo daux gaux weic Fuc Weih fin-saeng, yaac fih hnangv nyei ninh maaih hnyouv fu-sux Ziouv, maaih gomv leiz-baaix dorngx haaix, haaix zanc maaih hnyouv nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv, tov Tin-Hungh zorng mbenc bun ninh, bun ninh duqv buatc Tin-Hungh domh qaqv, Diex Ziouv aac, dorh ninh cuotv norm baamh nyei qangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac daux gaux weic ndau wuov, yie mbuo Meiv Guoqv nyei wuov doic wuic, ih hnyangx yie mbuo duqv maaih taux, hoqc taux dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei norm wuic se jienv, yaac aengx mv daan mbuo naaic, yie mbuo aengx maaih mienh lunx mienh daaih gapv jienv koi wuic nyei fu'jueiv nyei wuic daaih gapv jienv buo norm wuic yiem juangc jienv yiem yietc norm dorngx. Naaic tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun ih hnyangx nyei wuic gengh duqv mienh camv nyei, yaac duqv haiz Tin-Hungh nyei waac longx nyei, yaac duqv ndau wuov fingv jiez daaih bun gengh hnangv haaix dauh gorngv nor, jorm hnyouv jiez daaih. Diex Ziouv aac, bun wuov Tin-Hungh nyei guoqv haih duqv hiaangx aengx hiaangx jiex, bun Tin-Hungh korv-lienh jiu-baang dongh wuov jiez daaih hiaangx camv nyei, mv baac taux ziangh hoc hnaangx mingh, ih zanc se maaih maeqv nzaanx, maaih bun nqoi, maaih ndau wuov nzaeng zoux hlo nyei jauv gangh jienv. Diex Ziouv aac, yaac maaih mienh lunx mienh ndau wuov leih go Tin-Hungh jienv mingh. Tov Ziouv korv-lienh bun norm wuic aengx haih fingv yie mbuo jiez daaih, aengx henv jiez daaih, aengx maaih qaqv daaih, aengx haih duqv buatc Tin-Hungh nyei en liuz hingv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv naaiv daux gaux kaux Ziouv, yaac bun yietc zungv naaiv deix sic bun Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, ceix fuqv bun yie mbuo daaih mbuo daux gaux waac, juangc jienv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh laengz jeiv nyei daaih fih fin-saeng ih muonz mbenc Ging-Sou daaih longx haic yietc zungv yaac cingx daaih fin-saeng tengx jienv tipv. Hnangv naaiv ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv. Laanh jienv norm, nduoh norm orqc, nduoh norm buangh, aengx buangh buatc, nduoh norm aengx buangh dauh oc, nduov wuov daaih fih fin-saeng ninh aengx daaih porv mengh taux deix nduov hnangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lorqc. Hnangv naaiv se ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv baengh orn nyei. Bye bye oc, laanh bye bye. Bye bye oc.